Samoa e, o le fai mai i fanuga lelei o le taeao fou, o mai se o tatou tapuai i le Atua. A o le alofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi le atoatoa ona lelei ai, ia pule foi le filemu mai ia Keriso i o outou loto. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. O le tatalo ma le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua favavau e, lo matou tupu silisili ese. Ua alafai lou atunuu i le taeao fou, se o matou sula lou faamaoni, ma o matou viia lou agalelei, ina ua e fafagu i matou i lou alofa tunoa. Matou muai afe i lau afio i le sauniga ua faia nei, peitai e lagona lo matou faatauvaa ma lo matou maasiasi i luma o lou mamalu, auā o i matou lava o tagata agasala. O le ala lea o lo matou muai faatogamamate i le mana o lou Agaga e auina ifo, e papatiso i matou uma, ina ia o matou vivī ma tapuai i le agaga ma le faamaoni, ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga. Ua matou tatalo ma valaau, e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mo lenei taeao ua maua mai le feagaiga tuai. Lau tusi o Salamo e 133, ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 3. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Faauta o le mea e matua lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava uso. Ua tusa ma le suauu lelei i luga o le ulu, na tafe ifo i le ava, o le ava lava a Arona, na tafe ifo i le ua o ona ofu. E tusa ma le sau i Heremoni, ua toto ifo i luga o mauga o Siona, auā na poloai le Alii ia oo i ai lana faamanuia, o le ola lava lea e faavavau. Fetalai pea le Agaga o le Atua e faamanino i loto ma faamoemoe o tatou uma. Uiga loloto o ana Afioga ua tatou faitauina. Tumau i Lana afio Lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ou te fia faaaogaina le fuaiupu muamua o le lautusi o Salamo 133 sa faitauina, e matua i ai se mafaufauga faaleagaga mo lenei taeao. Faafofoga ou te toe faitauina. Faauta o le mea e matua lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava uso. How very good and pleasant it is when kindred live together in unity. O le manatu e auau i ai se feau faaleagaga e faapea lona faaupuina, e nanamu ola se mafutaga e fealofani. Living harmoniously sends life. E nanamu ola se mafutaga e fealofani. E ai lava ma se mea e tasi o tau faanenefu ai le autū. Aua o lo o matua manino ma malamalama lona faataotoga ma lona faamoemoe, aemaise o lana faamamafa i se mafutaga e fusia i le fealofani. Se mafutaga e nonofo faatasi, e fiafia faatasi, e mafuta faatasi, ae sili ona fealolofaai ma femulumuluai. Le ituaiga mafutaga lena lea e fai mai le manatu autu, e sasala lona nanamu ola. Aisea? Aua o se mafutaga ua noa ma se ita, leai se tauimasui, leai se felotoleagaai, leai se femisaai. Ae o lo o matamata tetele ai foliga o le filemu o le Atua. A o le ute lena o mafaufauga o le fai salamo, na ia fatufatu ai le Salamo lenei 133, e lagi fetaliai e Isaraelu pe a oo ina poto moli le futiafu e tasi i Yerusalema, le ogatotonugalemu o le tapuaiga e faamemelo i ai so o se Isaraelu. O lona faamoemoe autu, ia le gata e lagi faapese Isaraelu, ae ia sili ona lagona ma oooo i loto le aano moni o le Salamo lenei, i le matagofie o le nonofo faatasi o fea lava le tafa o lo o talafaauto ai le nuu o le Atua. A oo ina tapuvae tasi le tapuaiga, ona omai lea i le loto e tasi e mafuta faatasi. Le ala lena o le fai mai o le fai salamo, se mea ina a lelei ma le matagofie lava pe a nonofo faatasi lava uso. Se mea ina a manaia pe a mafuta faatasi, feoeoeai, fetausiai, e aunoa ma se feitagai. Se le manaia o upu o lo o faaaoga e le fai salamo. Muamua fai mai, se mea ina a lelei, se mea ina a matagofie. O lona uiga, o le fealofani, o le mafuta faatasi, o le nonofo faatasi lea e talanoa i ai le fai salamo, e le gata o se itu taua ma aoga mo le mafutaga o le nuu o le Atua, ae sili ona matagofie i fofoga o le Atua. Le ala lena o le taumafai o le fai salamo e faamatalatala le lelei ma le matagofie o le mafutaga lea i ni ata faafaatusa e lua. Muamua, fai mai le fai salamo o le mafuta faatasi e pei o le uu na tafe ifo i le ava a Arona, sisina ifo i le ua o ona ofu. Peiseai o lea ua toe faatepa e le fai salamo le vaitau o le faauuina e Mose o Arona e fai ma ositaulaga ina ua o ese mai le nuu i Aikupito. Lea la e saasaa ai le uu lea i luga o le ulu, e afua ai ona tafe ifo i le ava ma sisina i le ua o ona ofu. Taoto ia la nisi mau felefele o le faauuina o ositaulaga. Ae ou te fia tulimatagau le faaaogaina o le uu lea. Fai mai o le uu e sili ona agagata, o le uu e sasala lona manogi, lea ua faatusa i ai e le fai salamo le mafutaga e fealofani. O lona uiga, peiseai o le manatu o le fai salamo, o se mafutaga e fealofani, e sasala e nanamu i luma o le Atua, e manogi e anagata, ina ua ola fetausiai ma femulumuluai. Lua, e tusa ma le sau i Heremoni, toto ifo i mauga o Siona. O Heremoni fai mai o le mauga maualuga lea i matua o Isaraelu. Fai mai e tele ina toa i ai le sau, e afua ai ona toto ifo i luga o Siona. O le a taoto ia la nisi foi mau faamatalaga. Ae fia tuli matagau foi le faaaogaina e le fai salamo o le sau e faamatalatala ai le mafutaga lea. O le sau e le gata na te aumaia le ola i le siosiomaga e ola lelei ai laau, o le vao ma so o se meaola. Ae o le malu foi na te aumaia i le tagata ina ia ola lelei. O lona uiga, a faaata e le fai salamo le mafutaga o le fealofani ma le mafuta faatasi, o se mafutaga na te aumaia le ola. A nonofo faatasi, mafuta faatasi ma fusia i le fealofani, o le faailoga o le sau na te aumaia le ola. Le mafutaga e nanamu ola. E le o se mafutaga o i ai ni ataata fasia o le faanoanoa pe se'i e namu oti. I le aotelega o manatu o le fai Salamo, o lo o ogatotonu ai le mafuta faatasi ma le fealofani o se mea lelei toe matagofie, o se mafutaga e sasala lona manogi, e agagata, o se mafutaga foi o lo o i ai le ola. Samoa e ma lau fita faafofoga, o le faaoloolomaau lea a le Talalelei. A o tapena i le tai lo ta sa i feau o lenei aso, a fesili, e mai fea misa ma fevaevaeaiga? Lele ua manunu ai le toau o Ufi i le mafutaga ma le nofo lelei o aiga, o le nuu, o le ekalesia. E mai fea le taufaaleaga ma le ola tauimasui lele ua sasao faaafi i Samoa? I se a e tumutumu ai ou fale faamasino i mataupu i le va o le uso ma le tuafafine, o le tama ma le tina, o matua ma fanau, o le atalii ma le afafine? Mai fea le ola fevaevaeai? Lele o lo o taufofo ai le gasegase o Malo, ua oia ai le fealofaniga o taitai o lou atunuu ma taitai o lou Malo. Ae a le mau soligatulafono, faaolima ma le fasioti tagata, sauaina o tina ma tamaitai? Samoa e, mai fea ia faiga? A fua ina ua faoa e le ita ma le loto ua leaga le momosi o le mafutaga e mafuta faatasi. Ua faoa e le loto ua leaga le taua o le toese a nuu potopoto e mafuta faatasi, o le tina ma le tama ma le fanau, e oo lava i taitai ma ona tagata. Leai se fealofani ina ua taai faafala e le ola tauimasui ma le taufaaleaga, ona tutupu loa lea o le feitagai ma le fevaevaeai. A o fea ea lou faavae papa? Lele e te mitai e te faamemelo i ai i tafa e fia, e faavae i le Atua Samoa. Talofa e! Se ata lea o se atunuu e faavae i le Atua, le ola fevaevaeai o ona taitai. Se ata o se atunuu e faavae i le Atua le femisaai ma le fefulituaai ailoga. Le ata lena o le mafutaga ua noa ma se ola ua namu oti, leai foi sona aoga. A o le faamanatu a le fai Salamo, se mea ina a lelei, se mea ina a matagofie pe a nonofo faatasi o uso. E pei lava o le manogi ma le anagata o le uu e tafe ifo i le ava a Arona. Pei lava o le sau mai Eremoni na te aumaia le ola. Ai a se manaia o Samoa ina ua ola fiafia ma ola fealofani ona tagata, e oo lava i ona taitai. Ailoga a toe i ai se fale faamasino? Ailoga a toe i ai ni fanau i le toomaga? Ailoga a toe tutupu ni soligatulafono ina ua ola ma mafuta faatasi le fealofani matua ma fanau ma tagata uma? Ina ua faigofie i le ola fealofani ona faamaulalo le loto e faamagalo le isi uso a tagata. Taga i feau o lenei aso. Taoa ma le faamanatu lea a le Talalelei, ia tatou ola fealofani, le faailoga o le mafutaga e nanamu ola. O le afuaga lea o le afio mai o Keriso. Le taulaga ola na tapena i le alofa o le Atua ma lona matagofie ina ua namuoti le ola o le tagata, ina ua mataga le ola talu le faamaualuga, fefulituaai ma le feitagai, ina ua feainai ma femisaai, ae sili ina ua faasausili le tagata, ae ua sili ona fia pule i le va nonofo ma le Atua. O lona maliu ma lona toetu, o le alofa tunoa lea o le Atua na ia toe avatu le tagata e mafuta faatasi o lana tagata na fai, ina ua tatou mafuta ma fealofani e pei ona ia poloai mai. O le mea lea e iloa ai e le lalolagi o ou soo outou, ina ua outou fealofani. Amene. O le a tatou vivii i le Atua i le viiga e 303. 303 le pese tatou te pepese ai. Ua ula o taoto na moe o filemu, o lagolagoina ma tausia e Iesu, malie lou alofa, le leo leo lelei, ua maua ai lou malosi, ua toe ala i nei. Lenei o lau taulaga, taulaga faafetai, lou tino lou agaga, ua tuuina atu ai, ia fai ai ia lau pule, ma e faatonu mai i mea uma lava, e tusa ona fai. Ia faapei o Enoka na oulua mafutai, ia tafatasi pea, ia ou manuia ai, ia na o lau afio, ia ou naunau i ai, i aso uma lava o lou olaga nei. Se i o tatou tatalo. E silisili ese lava lau afio le Atua, auā e silisili ese le faaaliga o lou mamalu. Auā ua matou molimau faatasi ma lou atunuu i vavega o lou alofa ma le faaaliga o lou silisili ese, ina ua e fagua i matou i le taeao fou. Matou momoe i malologa ma taumate pe tua mai ni a le Atua, faafetai i lau pule. Lea lava ua matou sopo mai i le aso fou. Leai lava se talavale e faapopole ai o matou loto, ona o le alaga o le fiafia e alagaina e lenei atunuu. Le Atua, viia lau afio, aua e le o so matou faatuatua po o sa matou amio ua sao, ae ona o le silisili ese o lou alofa. Le gata ina manuia Samoa mai lava i ona taitai, o so o se Ekalesia Kerisiano, e oo lava i le loaloa o lou atunuu. Manuia lona sami ma le vao, o ona atinae ma so o se ala, o punavai o manuia e sasaa mai. Viia lava lau afio. A ua matou faafetai foi i le mautinoa o lo o e malutia le soifua ma le ola o so o se toto faasalalau o Samoa, o taape i tafa e fia o le kelope, saili galuega o tiute ma faiva aemaise o aoaoga ma sailiga manuia. Matou talitonu i le faatuatua o lo o e tausia tutusa i matou. Matou faafetai i le ola, faafetai i le malosi ma le tele o lou sosia ma lou tamaoaiga. Tali taoto le gase o malolo i lau faasoa i so o se ala. Matou vivii ai lava ma le loto faafetai. Lava i le tele o matou sese, mea e faaletonu ai le va ma lau afio le Atua, faafetai ina ua e le taui a matou amioga, ae ua e faapalepale ma e alofa pea. Faafetai au Afioga Paia e pei foi ona matou faitau, aoao mai mo i matou le taua o lo matou nonofo fealofani o lou lea finagalo, ina ia iloa ai e le lalolagi o i matou o uso. Faafetai i lou Agaga Paia o le fesoasoani sili, tuumumusu i lo matou vaivai ma le le atoatoa o taimi e tautevateva ai le faatuatua. Matou malolosi e ala i le musumusu mai o lou Agaga. Sili le faafetai, le togiola na saunia e Keriso, o lo matou manumalo sili le ola e faavavau ina ua talia i o matou loto ma o matou salamo faamaoni. Faamagalo le ifoga a Samoa, aua ua matou agasala i ou luma. Ua le mafai foi ona o matou savavali i lou finagalo, ina ua matou manatu se i faamalie lo matou manao, o lo matou ola avaga i mea a le tiapolo. Faigata ai ona sufi o matou loto e tatala atu e nofo tupu ai la ua Le Atua e agasala lava i matou, faapalepale mai lou alofa, ma se i faamagalo i matou o tagata agasala. Matou tatalo le Alii, leaga o lou atunuu i faiva ma tiute o lenei aso. Le mafai lava ona matou faia o se mea. Vagana ua au i matou ma lau afio e te lotolotoi mea uma matou te fai, ona mautinoa lea e tau manuia. Matou tatalo le Alii e te faamanuia i lenei atunuu, mai lava i ona taitai e oo i ona tagatanuu. Faamanuia i lona gataifale ma le vao, aemaise o so o se punavai o manuia o lau afio e sasaa mai. Faamanuia i ona atinae o lo o atiae ai le tamaoaiga e avagalima le soifua ma le ola. Le Atua ua matou ofoina atu ina ia e faamanuia. Alofagia le tapuaiga a nai o matou matua tausi ma ota malaoa, aemaise o so o se tafa o le kelope. Matou manatua faatasi ma e o mafatia, o e o mamai, o e o faanoanoa, le Atua ua matou tatalo, ina ia i ai lou alofa ma lou filemu. Matou manatua toto faasalalau o lou atunuu, taape i tafa e fia, o galuega, o aoaoga ma so o se sailiga manuia. Le Atua ua matou tatalo ina ia faamanuia faatasi ma i matou uma, ma ia i ai le filemu o lau afio. Matou manatua le Alii e, la matou folauga o lenei tausaga. E i ai taimi matou te femateai ai, e i ai taimi e eseese ai o matou manatu ma lagona, aemaise foi o le gasegase o malo ua aafia ai lou atunuu. Aumaia le feau ma le faamanatu o lenei aso, e sufi ai o matou loto e ala i le tuumumusu mai o lou agaga, ina ia o matou maua le nofo lelei ma le nofo fealofani. Matou manatua e o mafatia, o e o moomia lau fesoasoani, o e o fia ai ma fia feino o atunuu o pagatia, le Atua pai atu lou alofa ma avatu lou filemu. O ai foi ua alolofa ma agalelei mo i matou i so o se ala, matou tatalo e te taui i so o se ala o lou finagalo ma au faamanuiaga. O a matou tatalo ia, faatasi ma le tele o manao i o matou loto, matou ofo atu ina ia faia lou lava finagalo, aua ona o so matou faatauanau. Matou tatalo ma valaau, e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Faaola, i le ma le mafutaga le faifaipea ma lou Agaga Paia, tumau lea i luga o i matou uma, ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.